Madu lebih ampuh meredakan batuk dibandingkan obat batuk pada umumnya. Hai, welcome to Hydro Farm TV. Nama saya Wirawan. Hari ini kita membicarakan judul yang namanya Cara Alami Mengatasi Batuk Kering dan Berdahak. Batuk juga bisa disertai dengan gejala lain tak kalah mengganggu seperti sakit tenggorokan dan hidung berair. Obat batuk alami menjadi salah satu alternatif untuk menyembuhkan batuknya anak-anak kita. Produk herbal banyak digunakan sebagai pengganti obat yang dijual di apotek. Nah, obat alami bisa dikonsumsi dengan cara dipandukan. Biasanya dilakukan pada rempah-rempah dapur yang sudah tersedia di rumah kita. Bahkan bahan tradisional ini bukan hanya berguna sebagai jenis batuk, juga mengatasi gejala penapasan lain yang mungkin menyertai seperti hidung tersumbat. Nah, di video ini ada beberapa daftar bahan alami yang tradisional yang bisa membantu kita meredakan batuk dan pilek. Marilah kita ikutin dan pelajarin bersama ya. Nah, nomor 1 adalah jahe. Nah, jahe adalah obat batuk alami yang terbukti ampuh merendahkan batuk dan melegakan pernapasan kita atau anak-anak kita yang sedang batuk. Nah, senyawa antiinflamasi dalam jahe bisa merelaksasikan membran di saluran pernapasan sehingga mengurangi batuk kering atau batuk asma. Penelitian yang dilakukan oleh Rosalia di Lampung, jahe memiliki kandungan gingerol dan shogual yang bekerja sebagai antiinflamasi sehingga dapat mengurangi peradangan akibat infeksi. Bukan hanya antiinflamasi, menurut National Institute of Health, jahe memiliki kandungan antibakteri dan antivirus. Wow. Nah, jahe juga merupakan zat analgesik, yaitu peredah nyeri, yang alami yang dapat memberi efek menghangatkan tubuh kita. Sensasi hangat dari jahe membantu mengencerkan dahak di saluran pernapasan sehingga cocok dijadikan obat herbal untuk menyembuhkan batuk berdahak. Berikut ini cara mengonsumsinya jahe. Nah, bisa dengan merendam 20-40 gram irisan jahe ke dalam segelas air panas. Selanjutnya, biarkan selama beberapa menit sebelum diminum. Atau caranya, beberapa iris jahe kita godok di air panas mendidih selama berapa menit. Habis itu kita saring, tuangkan ke gelas, didiamkan sampai agak tidak panas lagi, anget-anget. Kita udah bisa minum air jahe tersebut. Yeay! Nomor 2 adalah madu mentah atau bahasa Inggrisnya raw honey. Madu untuk obat batuk alami dilansir dari JAMA Pediatrics menyebutkan bahwa madu lebih ampuh meredakan batuk dibandingkan obat batuk pada umumnya. Wow. Nah, ini ada peneliti dari Navid et al. Dia bilang madu memiliki efek antioksidan, antiinflamasi, dan demulcent. Demulcent adalah zat yang dapat
membentuk lapisan di selaput lendir, sehingga berfungsi sebagai penenang dan pelindung dari iritasi atau peradangan. Nah, ada lagi tambahan, berdasarkan penelitian dari Paul et al. Di Amerika, dia bilang penelitian itu berbagi dua kelompok pasien berbeda, yakni yang mengonsumsi madu dan yang tidak mengonsumsi madu. Hasilnya, kelompok yang mengonsumsi madu terbukti mengalami penurunan frekuensi batuk dibandingkan dengan kelompok yang tidak mengonsumsi madu sendiri. Nah, di dalam madu ada zat analgesik yang terdapat pada bahan alami ini mampu menghentikan infeksi pada penyakit yang menyebabkan batuk kering maupun batuk berdahak. Nah, cara mengonsumsinya pun gampang, cukup mudah. Bisa minum 1-2 sendok makan atau 1-2 sendok bebek, kira-kira 30 mili. Secara langsung aja masuk dalam keadaan perut kosong. Bisa sehari sekali, bisa 2 kali, bisa 3 kali. Sebelum makan pagi, sebelum makan siang, dan malam. Kalau anak-anak, mungkin jangan 2 sendok makan atau 2 sendok bebek ini, diusahakan 1 sendok makan atau 1 sendok bebek. Untuk anak-anak yang di bawah umur 2 tahun, sebaiknya jangan pakai madu dulu. Nah, nomor 3 adalah daun mint untuk obat batuk. Daun mint ternyata bermanfaat sekali untuk membantu melegakan masalah saluran pernapasan dan batuk. Berdasarkan penelitian yang dilakukan di Inggris oleh Morris et al. Menyatakan bahwa mint ditemukan sebagai agen antitusif yang sangat efektif untuk merendahkan gejala batuk. Daun mint sendiri mengandung mentol yang memiliki sifat antimikroba, antioksidan, dan antiinflamasi. Kandungan mentol dalam daun mint juga bersifat sebagai analgesik atau peredah nyeri saat batuk. Caranya gimana dong, Pak? Oke, masukkan beberapa helai daun mint ke dalam air panas, lalu tunggu sebentar saat sebelum diminum. Sudah anget-anget, minum aja 1 hari 2-3 kali kayak seduh teh gitu loh. Nomor 4 adalah air garam dengan sea salt atau garam laut. Berkumur dengan air garam yang hangat bisa mencegah pertumbuhan bakteri yang menginfeksikan tenggorokan kita. Cara tradisional ini bisa membantu mengencerkan dahak yang menggumpal di belakang tenggorokan sehingga batuk lebih rendah. Cara membuat obat batuk yang untuk berdahak ini, caranya gimana dengan pakai air garam? Masukkan 1 sendok makan garam ke dalam 250 mili air hangat. Lalu aduk hingga larut. Kemudian berkumurlah menggunakan larutan ini setiap 3 jam sekali selama 3-4 kali sehari. Sebaliknya, tidak memberikan pada anak yang belum bisa berkumur. Anak yang belum bisa berkumur biasanya akan menelan air garam tersebut, which is no good, nggak baik ya. Nomor 5 adalah buah lemon. Lemon mampu mengurangi radang yang terjadi di bagian tenggorokan, sekaligus memberi asupan vitamin C untuk tubuh kita, memperkuatkan kita punya antibodi. Vitamin C berguna untuk meningkatkan daya tahan tubuh dalam membasmi infeksi kuman, termasuk infeksi di saluran napas yang menjadi penyebab batuk itu. Cara membuat air lemon gampang juga.
mencampurkan 1 sendok makan perasan lemon dengan 1 sendok makan rohani atau madu mentah. Minum sehari sebaiknya 3 kali sehari. Biasanya habis sudah makan 1 jam 2 jam baru minum air lemon ini. Sebagai kayak teh aja diminum 1 gelas, 1 gelas, 1 gelas 1 jam sesudah makan pagi, makan siang, atau makan malam. Nah, nomor 6 adalah sari cuka apel atau apple cider vinegar yang organik. Cuka apel mengandung asam asetik yang bersifat antibakteri. Oleh karena sifat itulah, cuka apel bisa diolah menjadi obat batuk alami. Wow. Zat antibakteri dalam cuka apel mampu memecah gumpalan lendir dan mematikan bakteri yang menyerang saluran pernapasan. Untuk mengolah cuka apel menjadi obat batuk berdahak yang alami, dapat mencairkan 1-2 sendok cuka apel ke dalam 1 gelas air. Kemudian berkumurlah dengan larutan ini dan minum secara langsung. Ulangi cara ini secara berturut-turut selama 1-2 kali dalam 1 jam. Sebelum berkumur dengan larutan obat batuk tradisional dari cuka apel, minumlah air putih sebanyak-banyaknya. Nomor 7 adalah kencur. Kencur juga dipercaya menjadi obat alami yang digunakan untuk mengatasi batuk pada anak. Nah, ini ada studi oleh International Journal of Research in Pharmacy and Pharmaceutical Science menyebutkan bahwa kencur bubuk dicampur dengan madu adalah ekspektoran obat alami. Cara mengonsumsinya dengan memarut kencur lalu mencampurkannya dengan air atau merebus kencur parut dengan air selama 5-10 menit. Setelah itu disaring terlebih dahulu sebelum meminumnya agar lebih mudah untuk dicerna oleh anak-anak kita. Nomor 8, kunyit. Kunyit mengandung kurkumin, senyawa yang memiliki sifat antiinflamasi, antivirus, dan antibakteri. Kunyit sebagai obat batuk alami untuk anak untuk merendahkan gejala batuk kering. Karena di dalam kunyit sendiri terdapat kurkumin yang memiliki sifat anti radang untuk melawan partikel asing penyebab infeksi di saluran pernapasan. Cara menjadikan kunyit sebagai obat batuk alami bisa menghancurkan kunyit menjadi bubuk halus dan mencampurkan ke dalam 1 gelas susu panas, ditambahkan 2 sendok makan rohani madu mentah, menjadi golden milk atau kita bilang namanya susu kunyit. Nah, hindarilah minuman air putih setelah mengonsumsi ramuan obat batuk ini hingga air putih dapat menghambat kerja senyawa antiinflamasi yang terkandung pada kunyit ini. Nah, sebagai summary, banyak sekali kita sehari-hari yang sudah sering makan, padahal itu adalah obat untuk kalau kita penyakit batuk yang berdahak. Cobalah kita belajar yang alami-alami ini untuk bisa menyembuhkan tubuh kita sendiri dari banyak penyakit yang sehari-hari kita bisa menghadapinya. Nah, kalau kita sudah mengerti, ya jelas hidup kita akan lebih sehat, keluarga kita akan juga lebih sempurna, lebih happy, lebih tidak banyak penyakit, kita juga happy all the time, ya. Nah, apabila kita sakit, dokter yang akan bisa mengobatinya. Tapi, kalau mau hidup sehat secara alami gimana dong? Silakan klik tombol subscribe dan share di channel kami, Hydrofarm TV Indo. Di sini banyak video dan tips kesehatan, termasuk cara pola makan yang benar dan cara minum makan buah sayur yang tepat. Semua video yang akan membawa kita ke arah hidup lebih sehat yang benar dan serba alami.
Kalau perlu info lebih lanjut, silakan ketik www.hydrofarm.co.id. Kalau ada pertanyaan atau suggestion, kasihlah kami komen di channel kami dan nanti saya dan tim yang akan jawab pertanyaan Anda. Good in, good out. Sampai jumpa. Thanks for watching.